Республикадағы олған библиотеказы ӧсчеткен тӧлге пазылған книгалар неделязында Хакасиядағы писательлер пірігізінің 70 чылына чарыдып, хоос сӧс устарынаң тоғазығлар иртірді. Ағбандағы школаларның ӱгренҷілеріне тест хоостыра аймах чайаачыларнаң кӧстең кӧске чоох алызар оңдай пирілді. Тесттегі тоғазығға пис класстағы ӱгренҷілерінең хада Татьяна Казанаева кил парған. Ол национальный гимназияда хакас тілі уроктарын апарча. Чон палазын ӱгредер кирекке 25 чыл пир салған. Аның олғаннары олимпиадаларда, аймах марығларда посты турыстығ кӧзітчелер. Піс Татьяна Фёдоровнаға араласхабыс, Албынҷы кӧзіткебіс чылтызахтарда, паза Нархас чолларда региональный этапта, пазох Албынҷы, и межрегиональный, анда пастағы орын алғабыс. Піс Татьяна Фёдоровна паза Союз писателей чӧргебіс, анда стих чоохтанғабыс анаң. Татьяна Казанаева уғаа чайаачы оңдайлығ ӱгретчі. Че олған писатель чіли ол хызыҷахтарнаң пастағызын тоғасты. Ол пастап оларны постың чуртас чолынаң таныстырған. Тӧреен ол уғаа сіліг чирде, тайға хыринда орнах парған Улуғ Нонып аалда. Ибіркі чирнің сілиине ӧкерсініп, ол пизінҷі класста пастағы кибелісті пазыбысхан. Пу кӱнге ол олғаннарға хакас тілінең сығарылған ӱс киндеҷектің авторы. Татьяна Фёдоровнаның кинделер холда тутхам, паза аның кибелістерін чоох хығырғам. Анда аның кибелістері полған аңҷахтарның, анда полған хозан, тиин, алпарыс, аба, пӱӱр. Паза Татьяна Фёдоровнаның книжказы пар. Анда тоже чысхы тустың пар. Татьяна Казанаева тоғазығға килген оолах-хызыҷахтарнаң тіл табырах алызып алған. Турчадаң прайзы орыстап алаҷахтар, аның соонҷа хакас кибелістерін ӧтік хығырысханнар. Таптырғастарнаң даа ойла таап ал турғаннар. Ӱгренҷілері ағаа чайаачы киректі апарарға хабасчалар. Оларға хынығ ползын, хакас тілін пілзіннер тіп кӱстенче ол. Ӱс книгаҷах пар, паза тоғыс хайдағ прозаға кирерге сағынчам. Улуғ нимес чоғыстар пар, мындағ пьесаҷахтар пар. Оларны чахсы кӧріп, оңдайлап сығарарға тіп сағынчам. Пу тоғазығ уғаа хынығ ирт парған. Олғаннар писательні уғаа чылығ удурлааннар. Амды хакас гимназиязындағы ла нимес, Ағбандағы даа школалар олғаннары аны танырлар.